Ah mais combien je vous dois? C'est beaucoup trop cher. À l'époque où l'allemand avait enlevé toutes les statues. Non mais moi je... quand même un... Elles sont mortelles, elles sont mortelles. Elles sont mortelles, des doubles spirales. Ah d'accord. Ok. Je peux te les faire. Mais bon, j'en prends 100 d'accord, mais t'as le Je vais trouver vraiment pas cher. C'est elle qui ramène la gamme ensuite. C'est elle qui ramène la gamme. Elle peut passer facilement à la frontière. faut jamais faire. Moi je me souviens d'un mec qui s'appelle Xavier Damalmaison. Caché les spirales Dans les serpents. Non, les aquariums. dans le fond des aquariums à 5 euros. C'est crade, je monte pas dedans. Oui. Tu devais pas te raser aujourd'hui? Vous continuez ici. Donc je disais que... Voilà, mais ce que je pense, c'est direct ça. Tu as soif? Elle a soif. Une bière. Un café s'il vous plaît. Un café pour la table 6. Laurent,